Já, velkomin í vegfóretun. Já, velkomin í vegfóretun. Ég ætla að hafa þetta í dag þrískipt og ég ætla að reyna að halda þessum fyrirlestrum þrískiptum þar sem þetta svolítið, þetta geti orðið svolítið intens hjá okkur að vera með þrjá fyrirlestur í röð. Ég hef verið að keyra það á seinustu ár sem ég hef verið að kenna í þessu tvo fyrirlestra, einn dag og svo annan fyrirlestur á föstudögum, þessu tvo fyrirlestur mánudögum, einn á föstudögum. Ég geti orðið svolítið súr í hausnum á því að standa og tala í næstu tvo tíma en vonandi verður það bara skemmtilegt. En fyrsti fyrirlesturinn sem við höfum í dag af þessum þremur, ef við horfum á þessum þrjá svona litla fyrirlestra, kynning, þar sem við förum bara yfir praktíska atriði og hvernig þetta allt saman verður hjá okkur núna í vetur. Og aðeins til þess að kynna mig, þá heiti ég Óli og ég búin að vera fikt á internetinu síðan 1997, gerði minn fyrsta vef þá, hann var frábær. Ég síðan fór og kom og var hérna í Háskóla Íslands og kláraði BS í hugbúnaverkfræði árið 2007. Þannig að það var svona falleg symmetri í þessu, 97, byrjaði fikta, 2007, útskrifast ég, 2017, en þá að kenna hér, sem er mjög skemmtilegt. Ég var svolítið að fikta internetinu í einhver 10 ár og fór síðan að vinna við internetið bara meðan ég var ennþá í skóla, var hjá nokkru fyrirtækjum sem voru hérna árið 2000 mjög skemmtileg. Það var Inn sem var lítið fyrirtæki sem var síðan sameinaði stærra fyrirtæki sem heit Eskil sem var síðan sameinaði í Skýr sem er kannski munið eftir sem síðan skipti nafn 2011 yfir í Advania. Ég var þar til 2014 og var þar í ýmsum verkefnum, byrjaði bara sem forritari, fór yfir í svona verkefnastjórnun og þess að þar og svona setja fundi, leiðilegt, hætti því síðan til þess að fara að gera eitthvað annað, fór til OS, var þar í rúm tvö ár, tæp tvö ár segi og var þar bara að vinna sem forritari, svo fór það eins og það fór og ég byrjaði hjá UNO núna í fyrra. En UNO er VF forritunar VF stofa sem að sérhæfi sig aðalega í hönnun en við erum hérna á Íslandi með svona forritara skrifstofu. Þetta er 40 plus manna fyrirtæki, flestir eru út í San Francisco, fullt af hönnuðum, mjög færum og skemmtilegum hönnuðum og vorum að vinna með svona stórum og skemmtilegum kunnum. Þannig að ég hef svona gert ýmislegt. Ég ætla ekki að tala meir um mig í vetur, svona nema að koma eitthvað upp, en hérna, ég held að þetta verði skemmtilegt, miklu skemmtilega að læra um vefforritun en eitthvað um mig. En svo svona áðurinn ég byrja, því að ég er alltaf, þetta er fyrsta skipti sem þetta er kennt á fyrstu önn, á fyrsta misseri, og ég hef verið með svona ákveðna, hérna, búin að vera eitt ár í skólanum, eru svona búin að læra ákveðna forritun þeir sem hafa verið en núna eru þeir kannski sögum að koma svolítið svona fersk inn í þetta, þannig að bara svona til að fá smá tilfinningu fyrir ykkur allar sem erum stödd hér, hversu mörg ykkar hafa skrifað HTML? Ok, svona cirka helmingur. En CSS? Nú þriðjungur. JavaScript? Svona kannski 20% af hópnum eða svo. Ok, en hafi einhver ykkar unnið á vefnum? Hvort sem að hafi verið vefstjórar eða eitthvað svo leis? Ok, það eru nokkur hérna. En þetta, já, ég skal segja, það er mismunandi reynsla í hópnum og ég reyni að fara hægt. Ég hef svona verið að æfa mig í semstu 4 ár sem ég er búin að vera að kenna þetta, hægja á mér, tala ekki á hratt, fara ekki á mikið á flug og sérstaklega skilgreina allt, af því að ég á það til að hoppa svolítið úr því eitthvað sem er mjög augljóst fyrir mér yfir í eitthvað annað sem er mjög augljóst fyrir mér en þið eru að heyra því fyrsta skipti, en ég mun örugglega gera það, þannig að bara þá megi endilega stoppa mig og byggum mig að útskýra eitthvað betur eða spurja spurninga, af því að við viljum ekki lenda í einhverju svona sem að það gæti oft verið. Að þetta er mjög augljóst yfir í eitthvað sem er alls ekki augljóst
En, og þeir setið bara eitthvað, hvað í gangi, ég skil ekki neitt. Þannig að spurðið spurninga. Og ég er með svona nokkra leiðir til þess að, þú veist, fá þetta áfram. En það er líka reynsla mín að ef ég spyr ykkur spurninga svona sem hóp, þá er ekki mjög mikið svör. Það er miklu meira en svona vandræðalegar þagnir. En, námskeiðið í ár. Þetta er sett nýtt námskeið sem er byggt á námskeið sem var í vali á öðru ári og hét 2306. En er núna í fyrsta skipti í skildu og í fyrsta skipti á fyrsta ári sem er bæði mjög skemmtilegt. En líka svolítið svona skeri fyrir mig. Af því að ég veit ekkert hvernig þetta mun ganga. Þannig að við erum öll að læra hérna og bara höfum gaman að. Námskeiðslýsingin er í raun byggð á þessu námskeiði sem að var. Nema ég er búinn að skera svona 40% af námskeiðinu og bæta aðeins við og svona smyrja þessu út yfir árið. En það sem við ætlum að gera er í raun að læra grunn í verksmiðju með áherslu á framvenda. Og með framvenda þá er það HTML, CSS og JavaScript. Og ég mun aftur taka og skilgreina aðeins betur öll þessi hugtök. Þannig að vonandi eftir þessa þrjá fyrirlestra í dag mun allt meika sens. Við munum fara yfir staðla, venjur og það sem þarf til að útbúa góða vefi. Við ætlum að fara aðeins yfir hönnun, útlit og að vinna með hönnunarskjöl. Þannig að ég er að reyna að fá hönnunarvini mína til þess að koma og vera með fyrirlestur af því að það er ekki mitt sérsvið. En í versta falli mun ég halda hérna svona slakan fyrirlestur um hönnun. En við munum allavega að sjá hvernig það er að fá hönnunarskjöl frá þá vefhönnuðum og yfir í það að búa til vefinn sjálfan. Síðan ætlum við að forrita í túlkaða forritunarmálinu JavaScript sem við munum kynnast hérna seinni part annarinnar. Og þá verður þetta sett upp þannig að þau eitthvað sem eru að byrja og eru í tölvunarfræði 1 líka, að þegar að Hjálmtýr er búin að fara yfir grunninn í forritun í Java og þið er búin að læra hvernig lykkjur og breytur og þetta allt virkar, þá mun ég byrja að fara yfir JavaScript. Þannig að þið munum ekki verið að læra sömu grunn hlutina á sama tíma hjá mismunandi kennurum. Þetta mun ég reyna að svona undirstrika það sem við erum búin að læra. Og svo er þetta náttúrulega tvö ólík forritunarmál, þó bæði hafi Java í nafninu sem eftir að koma yfir, sem er mjög bagalegt og leiðilegt. En þetta eru tvö ólík forritunarmál sem eftir að komast að. Mjög ólík, þó þau líti út fyrir að vera mjög lík. Síðan munum við tengja það við Vafran í gegnum vefin okkar og hérna gera ýmislegt skemmtilegt til að láta vefin okkar vera svona interaktífa og áhugaverða og tól tengd um því. Síðan munum við hafa þessa fyrirlestra hérna mánudögum en síðan er náttúrulega aðal vinnan ykkar fer fram í verkefnunum sem að nýta það sem við förum yfir. Hæfni viðmið. Þannig að þegar þið eru búið með þetta námskeið, þá eigið þið að geta þróað aðgengilega og merkingafræðilega góða vefi með HTML, stýrt útlitið þeirra með CSS og kunna skila nýjustu straumum og stefnum í vefhönnun, skrifað forrit sem nýta JavaScript til að auðga vefi og skilið mun á framenda og bakenda og hvernig samskiptum þar á milli er háttað með HTTP. Ok, ekki bara áhugavert. Til í þetta. Kennsluáætlunin, hún er svona, ég er að klára að móta þetta og fyrsta vikan er yfirleitt svolítið svona, maður veit ekki alveg nákvæmlega hvernig allt verður eða hvernig, líka hjá mér sem kennar og örugglega hinum kennarunum. En við munum byrja núna þessa viku og næstu viku munum við fara yfir HTML og það mun bara vera vefurinn og vefforritun almennt og HTML, hvernig það lítur út á þess að þar. Element, merkingafræði, aðgengi og SEO sem tengist svona HTML partinum. Síðan munum við fara 4 vikur í CSS. Þá fara við yfir bara hvernig, þetta eru bara einhver stikkur hérna sem við hefum aldrei séð þetta áður, make ekkert sense, en munum gera. Við munum fara yfir það hvernig við byggjum upp vefi og svo skalanlega vefi, sem eru þá vefi sem að virka bæði í stórum skjám og litlum skjám og tæki og tól til þess að vinna og þróa þannig vefi og hjálpa til við að gera það auðvelt, auðveldara. Kvikun sem er þá svona animation, láta hlutina fara að hreyfast og gera eitthvað svona skemmtilegt. Hönnunarpartin
hvernig við vinnum CSS í stærri verkefnum og þar munum við koma inn í NPM sem er svona tólasapp sem hjálpar okkur ýmisleg tól sem við getum sótt til þess að hérna auðvelda vinnun okkar og Git. Hver mörg ykkar vita hvað Git er? Ok, svona kannski 5% en þannig að, já og svo mun ég taka svona stórt dæmi sem að verður skalanlegu vefur sem ég mun líklega taka bara næstu því 2 eða 3 fyrirlestra hérna á mánudeginum í það bara taka eitthvað frá bara grunni og smíða alveg, þannig að við tökum þetta svona allt saman í eitt þess að HTML og CSS partin af þessu síðan eftir það munum við taka cirka 5 vikur í JavaScript þar sem við munum bara læra hvernig forritunarmáli virkar hvernig við vinnum með gögn í því, hvernig við vinnum með flæði í forritunum hvernig við tengjum það við vef, DOM sem er í raun tengingin á JavaScript forritunum við vefina sem við erum búin að skrifa með HTML og atburðir þá þannig að ef ég klikka eitthvað með músinni eða slæði eitthvað á lyklaborðið þá getum við gripið það og gert eitthvað skemmtilegt svo hvernig við meðhöndlum villur fallaforritun, hugsanlega ekki, ég ætla aðeins að sjá þetta er svona, sjá hvernig okkur gengur síðan fyrir við forritun á vef hvernig við forritum á milli vefja hvernig við sækjum okkur gögn eitthvað annarstaðar frá og jQuery sem er svona hjálpar gamalt og gott hjálpar hérna forritunarsafn og svo munum við svona fara yfir svona nýjustu tækni og vísindi í JavaScript meðfram eða í lokinni og aðeins eftir að sjá hvernig þetta hérna stillist upp hjá og svo munum við taka aftur vef sem að verður dæmi sem að verður vefur með virkni alveg í gegn og svo þarna einhver í lokinni svona einhver buffer og samantekt og upprýfin. Ég ætla að klára þetta í vikunni, þannig að svona í lok vikunnar þá verður svona komið svona fyrsta útgáfa af kennsluáætlun þar sem að þið munum sjá nokkurn veginn hvert við stefnum. Síðan samskipti okkur á milli. Ég er með VF sem ég hef alltaf sett upp og hann er hérna á mínu heimasvæði og eins og er hann mjög rár. Ég hef alltaf hent honum í byrjun hverjar annar og séð síðan hversu mikið ég nenni að hérna bæta inn á hann. Þannig að ég er búin að hendi inn á núna fyrirlestranum hérna í dag sem eru þá bæði glærurnar sem ég er að fara yfir hérna og svo þessar glærur í raun sem svona línulegt efni bara alveg hérna í gegn. Þannig að ég sjáu þið það sem ég búin að vera að blaðra á svona þægilegri hátt en að vera hoppi gegnum einhverja glærur. Þannig að þetta er eitthvað sem ég búin að vera er alltaf að ítra, svona þetta kerfi mitt sem ég er að nota en og ég reyni að gera það betra eins og ég get. Síðan er hérna verkefnið. Það er komið fyrsta verkefni sem að við förum yfir á eftir og förum betra yfir það núna á eftir. En alla tilkynningar allt það sem skiptir einhverju máli munu senda gegnum uglu. Þannig að þá sjáum við að bæði þegar þið fariðin á uglu innan námskeiðinu þá sjáum við tilkynningarnar. Þetta verður búin að fá 3 tilkynningar frá mér núna og þær berast á HÍ netfangið ykkar. Svona gott tip. Ef þið notið ekki HÍ póstforritið daglega og vilja ekki setja upp eitthvað svona sérstakt póstforrit þá getið þið farið í annað hvort póstklæntinn, Squirrel eða hinn og stillt að forvarta póstin ykkar. Til dæmis ég forvarta öllu mínu póstu á Gmail netfangi mitt. Þannig að þið sendið mig kannski á OSK eða OSK1@hi.is og fáið svar frá kjarnet Gmail sem er mitt persónulega Gmail netfang. Alltaf gott að nota nikkin frá því gamla daga til þess að skrá netfang og fara svo geti ekki skipt. En kjarnet Gmail er mitt Gmail og ég svara yfirleitt þaðan. Síðan setti ég líka upp form hérna þar sem þið geti sendt inn nafnlausa fyrirspurnir. Þannig að hérna geti sett inn og ég mun promóta þessu aðeins betur síðan en hér geti bara skrifað eitthvað og ég mun ekki veita neitt það hver sendir það en ég mun fá það og ég mun einhvern veginn svara því hvort sem það verður í gegnum tölvupóst í fyrirlestri eða eitthvað. Þannig að ekki vera hrædd við að spurja og ef þið eru hrædd við að spurja notið það nafnlaust fyrirspurnarform. Síðan hef ég haft senstu ár Facebook hóp fyrir svona óformlegri samskipti þar sem ég tek einhver kvöld fyrir verkefnaskil og sit fyrir svörum eða þú veist, er við tölvuna
Þannig ef þið eru einhverjum vandræðum, þá getið spurt spurningar og ég get svarað og ég svara þá. Eða aðrir nefnir myndi svara og þá svona mynda svona meira svona chatty stemning. Í staðan fyrir þetta sé svona formlegt, ég predik yfir ykkur, þið komi ykkur hlið og spurja. Heldur, er þetta svona meira real time, svona svo er miklu skemmtlega. En það eru ýmsir vankostir við það að nota Facebook. Þannig að í ár ætla ég að gera tilraun og nota Slack, sem er svona samstarfstól í skýinu. Ef þið hefði notað yrkið þá er þetta mjög svipað því. Við búum til svona rásir, joinum rásir, getum messagjað, svona PM að hvort öðru, beint á milli. Og þið getið skráð ykkur með hi.is netfangi inn á webforutnun.slack.com og þá fáum við hérna upp vefviðmótið á Slack sem að er cirka svona, svo er þetta sækja forrið, það er þetta að segja app og ég veit að þetta er svona auka tól þeir eru líklega að fá fullt af einhverjum tólum sem við erum að nota svona en já, svona helstu ástæða fyrir ég vil gera þetta er það það nota eiginlega allir þetta í hugbúnabransunum í dag þetta er svona de facto tóli til þess að eiga í samskiptum í hugbúnateimum í dag þannig að því fyrir sem við læri það því betur eru bara undirbúin ef þið farið sem að vinna á í tölvabransunum Og þetta er raun miklu betra að halda utan upplýsingar þarna en í Facebook. Þannig að hérna er með bara fyrirlestur eitt og ef að þið núna eru búin að skrá ykkur og hafið einhverja spurningu en viljið ekki grípa fram í eitthvað þá getið spurt hennar hér og ég mun kíkja á þetta í Thomas, tjáðu þig, ég vil það og hérna, ég sé svona hérna og ég mun síðan svara ykkur þegar ég eftir hlið. Þannig að þið getið dundrað þarna inn og líka eftir á bara ykkur dettur ykkur hug og þá sjá líka aðri nemendur og getið svarað og hérna getum við gert svona. Og þetta getur verið skemmtilegt. Þannig að sjáum hvernig þetta virkar. Það er engin krafa að nota þetta en þetta getur verið til hægðarauka fyrir ykkur. Og ég mun síðan nota þarna líka til að setja inn svona tilkynningar og Sjáum bara hvernig það virkar. Síðan eru eldri námskeiðin sem eru grunnurinn á þessu námskeiði eru aðgengileg 2014, 15 og 16. Fyrsta skipti sem ég kenndi 2013, þá tók ég ekkert upp og var með svona, það var svona fyrsta run, það var ekkert sérstaklega gott og svona efnislega séð, en núna eru öll þessi námskeið aðgengileg hérna þannig að þið getur séð fyrirlestrana hérna Þeir eru í raun sami grunnur en ég bara búin að bæta ítra og svona polisa þetta betur. 2014 byrjaði ég að taka allt upp og 2015 tók ég allt upp og það eru allt sem aðgengilegt á YouTube. En, já, við verðum að öllu líkindum í þessari stofu, alltaf klukkan 3 á mánudum, þá eftir að finna út úr því að það er ekki alltaf deildir byrjaðar og þetta er alveg svakalegt batteri að skipleggja allt þetta allar þessar stofur fyrir allar þessar hópa en ef eitthvað breytist þá fáið þið bara vita því og það er eins og ég segi þrír fyrirlestrar í röð og stefna að taka alla upp en ég hef lendið í að þetta hefur klikkað ég ennþá að taka upp það gott af því að ég tekið endilega eftir í fyrir en ég búið með fyrirlesturinn og þá sjensin búin ég seti þetta allt inn á YouTube og þar með hérna gífulega skemmtilegu Ólafur Sverri Kjartansson rás þar sem eru alls konar fyrirlestrar og þetta kemur bara inn hérna þannig ef þið subscribe þá fáið þið notification og ég fæ svona næ 100 subscribers í ár hver veit og ég reyni að setja þetta inn bara leið og ég búinn á fyrirlestrinum bara áður en ég finn heim þá upplöndu þessu YouTube að því annars gleymi ég og gera ekki þessum daginn eftir okkur svona Þannig að þið með endilega pinga mig ef eitthvað og ef þið sjáuð eitthvað bilað, þá á það líklegast ekki að vera bilað, ég veit bara ekki af því, þannig að látum við það. Dæmatímarnir, skiptingu hópa er ekki á uglu, er mun koma á uglu þegar ég veit nákvæmlega hversu marga hópa við verðum með. Og ég var bara að sjá áðan, það eru komin dæmatímakennarar, ég ætti að hafa samband við þá, við möttu að hérna, hittast og fara yfir allt saman. Þegar dæmatíma hópa skiptingin komin þá þarft og þú vilt skipta hóp hann hentar ekki
þá þarft þú eiginlega að tala og finna einhvern nýja öðrum hóp til þess að skiptast á við. Af því að ég hef reynt að gera þetta, vera eitthvað svona miðstýrður aðeins sem sér um þetta og það gekk mjög illa með 100 manna hóp, ég ætla ekki að reyna með 200 manna hóp af því að þá verði bara í því í tvo daga. Þið getið þó alltaf fengið að setja dæmatíma hjá öðrum kennurum ef að kennarinn er til í það. Ef það er ekki allt troðið og það er bara svona þið viljið bara fá auka, viljið kannski spurja aukra spurningar, bara vera, þá er það líka alveg hægt. Bara tali við þá kennara sem þið hefði áhuga að setja aukalega hjá. Þannig að þetta verður vonandi allt komið á hreint núna fyrir vikulok og þá sendi ég inn tilkynningu, þá getið séð hvað hópum þið eruð og svo byrja dæmatímanir í næstu viku. Verkefni, þau munu og hafa gert senstu ár alltaf byggt á einhverjum raunverulegum verkefnum sem ég hef unnið. Þannig að það því er að þetta er oft eitthvað bara svona skala niður dæmi sem að ég hef gert og þau hafa alveg verið tímafrek og þau hafa alveg verið svolítið þung og ég er ekkert ég reyni að vera svona meðvitaður það að gera ekki svona svínslega þung verkefni en það er náttúrulega, það getur alltaf komið fyrir eitthvað verði mjög erfitt og þá bara ekki vera hrædd við að spurja og eyðið svona hæfilegu magni af tíma í það að vera í vandræðum áður enni spurjið þannig að, en ekki spóla í sömu förunum í marga daga og bölva þessu, heldur þú spurjið bara þegar það er langt besta leiðin til þess að læra þetta er að gera þetta og fyrir aðra nemendur að hjálpa ykkur, þannig að hjálpist að og hérna svona komist upp úr hólunum saman og það er mun betra að klára verkefnin en að gera þau fullkomin þannig að þið fáið með verkefnunum alltaf yfirleitt yfir það hvernig þau eru hérna, hvernig einhvernun er gefin fyrir þau og ef að þið eru að eyða hlutvarslega miklum tíma í einhvern part sem gefur 10% af verkefninu þá skulle hætta því og eyðan mjög eitthvað sem tegur kannski 40% af verkefninu. Þannig að þið eru að vera svolítið, þetta er svolítið taktist hvernig þið vinnir svona verkefni. Þið eru að fylgjast með og vera svolítið svona, taka höfuð úr kafi og sjá, ok, hvernig stendur, hvað gengur ekki vel, hvað er langt eftir, hvernig standa hinni kúrsarnir og plana ykkur svona. Og það er bara svona góður hérna, lífshæfilegi. En þetta verða 12 verkefni í heldina og það verða 10 lítil verkefni og þau verða sett fyrir og kynnt inn í fyrirlestri, líka þessi stærri en sérstaklega þessi hérna, þessi 10 litlu. Þannig að, og þau verður skila cirka viku setna, þar að segja, það mun alltaf vera þannig, þið fáu kynningu á verkefninu í fyrirlestri, þið hafi tækifæri til að setja að minnstakosti einn dæmatíma, þannig allir hópatnir fá að setja einn dæmatíma á meðan að verkefni er sett fyrir, og síðan eru skil. Þannig að ég var bara eftir að sjá hvenar ef að seinast við dæmatíminu eru á föstudegi þá verður skilin á laugardegi og svo framvegis. Þannig að þið hafið alltaf viku í minnstakosti en alltaf einn dæmatíma. Af þessum verkefnum munu 8 bestu gilda 3,5% hvert af lokaengun samtals 28%. Og þið megið ræða saman og þið megið vinna verkefnin saman. Ég hvet ykkur til þess en þið skrifið samt ykkar eigin lausn. Þannig að þið megið vera einhverjum hóp, vinna þetta saman, spurja, hey, hvernig gerir þú X? Ég gerir það svona, ekki samt fá bara allt X og afrita það á þess að skilja það og bara láta það virka. Þið getið alveg séð, þið getið hortið yfir öxlun og segja, já, ok, svona, þið getið fengið hjálp, en skrifið ykkar eigin lausn, vitið hvað þið voru að gera, ekki afrita að fullu leiti, þú veist, eiginlega einhver leiti, en þú veist, þetta er samt svona alltaf fín lína, en þú veist, skrifið eitthvað eigin lausn. Síðan verða 2 stærri verkefni. Í seinustu ár höfum við verið með svona lokaverkefni. Það held ég að sé of mikið að setja svona í, það var heill mánuður, bara allir nóvember mánuður fórið það að klára lokaverkefni og það getur orðið svolítið mikil pressa svona undir lok misserisins. Þannig að núna ætlum við að prófa að hafa 2 stærri verkefni sem gilda 11% kort, slétta tölur, astnalegar. Þau ætliði að vinna saman í hópum, 2-3 saman, þannig að það er svona almennareglan. Ég mun sjá svona hvort að ef að þið hafið eitthvað góða ástæði fyrir því, ef þið ætlum að vinna þetta í fjarnámi,
þá getið alveg unnið þetta í einstaklings hérna hópum en við stefnum á það að vinna þetta í hóp af því að hugbúnaðargerð þegar þeir eru hætt skóla sjaldnast einstaklingsvinna það mjög mjög sérstakt ef við eru að vinna ein í einhverju verkefni þannig að þið þurfa að læra að vinna saman hópaverkefni, yay í sambandi við þetta þá ætlum við að læra á Git sem að tól sem að gera það verkefni að þið þurfa ekki að vinna í verkefni ykkar sippa það, senda þið tölvupósti útgáfa 1 og svo opnið þið sippskalið, vinnið sippið aftur, sendið útgáfa 2 svo kemur útgáfa 2, final af því að þið gleymdu einnig skjáli svo kemur final, final, útgáfa 3 útgáfa 6, final, final í alvöru final þannig að þá muniði nota Git sem að leið til þess að vinna saman stór verkefni eða bara verkefni, þau þurfa ekki að vera stór þau getur að vera lítil en bara svo lengi sem þið eru ekki ein að vinna þau og jafnilega þau eru að vinna þau ein þá gott að vinna af því að þið geymið alla söguna allt sem þið gerið geymiði og það fátt meira frústrandi en að vera búin að vinna í einhverju, gera mistök og allt hún allt farið. Þannig að við munum skoða þetta saman. Þetta svolítið svona svartigaldur þegar maður byrjar að nota þetta en þetta líka fárónlega skemmtlegt. Og í sambandi við þetta munum við líka fara líklegast setja þetta upp á GitHub en ef að þið farið að vinna í þessu þá svona ákveðin svona monokultjór, svona eitt tæki til að gera ýmsa hluti, það nota allir Slack, það nota allir GitHub. GitHub svona til að geyma verkefni og við munum sjá það þegar við fyrir að skoða svona önnu verkefni hvað felst í því. Allavega. Þessi verkefni verða sett fyrir það fyrra í lok september þegar við erum að klára CSS. Þannig að við erum sett fyrir svona þegar við erum að klára, líklega seinustu vikunum sem við erum að fara yfir í fara yfir CSS og það muni vera skalalegu vefur þannig að þið fáið bara einhverja forskrift og þið vinni vef með nokkrum síðum sem á að vera bara fullgerður vefur þið fáið hönnun, þið fáið efnið þið fáið myndir og þið setið þetta allt saman setna verður síðan í lok október en það verður skalalegu vefur þannig að við byggjum á því sama með fullri JavaScript virkni þannig að þá verður við minna fókus á það að útfæra eitthvað útlit og meira í það að útfæra einhverja virkni þannig að það getur verið eitthvað, ég er eftir að koma upp, finna eitthvað góða, eitthvað gott verkefni fyrir það. Ok, síðan kennslubók, ég hef ekki fundið neina góða svona hefðbundna kennslubók, þá sérstaklega sem að tekur yfir alltaf efni sem að ég vil og gera það eins og ég vil, en það er hins vegar ein góð bók vefinn sem heitir Resilient Web Design sem að var gefin út núna bara í vor, eftir einn af internethetjónum mínum hann Jeremy Keith en hún svona ókeypis bók vefinn á vefnum þannig að hún tiltölulega fljót lesin ég mun setja svona meðfram kafla og hún meira svona heimspekilegar pælingar vefinn en actually að búa til vef og það miklu auðveldara að læra hvernig á að búa til vef en af hverju þú gerir það sem þú ert að gera þannig að þetta svona það gott að hafa svona í bland Síðan, þegar við förum yfir í JavaScript, þá eru þrjár webbækur sem er hægt að kaupa líka prenti sem ég mun vísa í. Og það Eloquent JavaScript sem kom út í útgáfu 2 í fyrra. Hún mjög fín, hún alveg fer alveg yfir það hvernig forritunarmáli virkar, hvernig virkar með vafranum og svo hérna í lokin eitthvað sem við förum ekki yfir en Þetta raunin á að taka mann alveg frá byrjunarskrefi í það að kunna JavaScript forritun á vefnum. Síðan erum við með You Don't Know JS sem svona meira svona fer alveg niður hörgul á því hvað JavaScript og alveg skilgreinir og fer bara yfir af hverju allt eins og það og þar eru nokkrar bækur sem eru margar hverjar alveg mjög góðar en mjög, mjög hæglesnar og flóknar þannig að ég ætla svona að pikka eitthvað úr því svona á móti og síðan The JavaScript Way sem svona bók sem ég verið að skrifa núna og hérna sjáum við þetta sett GitHub hérna sjáum við, þú veist, bók sett upp á GitHub þið mér læra GitHub, GitHub frábært en hérna líka svona
kapla sem að ég mun pikka eitthvað upp. Ég eftir að renni yfir þetta og pikka eitthvað upp. Þannig að þið munum fá svona eitthvað með fram til að lesa. Svo ég líka að safna saman í einhverju kennslubók. Hélt að vera gett lítið mál. Skrifa bók. Það ekki það flókið. Það mjög flókið. Það mjög tímafrekt. Það mjög mikið vesen. Og ég svona með eitthvað sem ég mun vísa í meðfram. En þá var það að reyna að taka þessa punkta sem ég með og reyna að skrifa í kringu það og gera eitthvað svona heildstæða sögu. Einkunnin í áfanganum, ég var bara að breyta sig í morgun, þannig að ég geti að hafa séð að hún hafi ekki verið eins, en það verður svona verkefnarhlutin gildir 50%, þannig að litlu verkefnin gilda 28%, stærri verkefnin gilda 22% og lokaprófi gildir 50%. Þannig að þið hafa alveg tækifæri til þess að ná upp góðri einkun bara með því að vinna verkefnin og svo lokaprófið munurinn taka yfir bara allan áfungan og ég mun líklega að hafa lokaprófið eins uppstillt og ég hef gert seinustu ár að það er að hafa það þrískipt, hafa krossa, hafa forritunarspurningar og hafa síðan ritgerðarspurningar sem eru þá svona ykkar skilningur á hinn ýmsu mál sem við erum búin að fara yfir. Meira svona pælingar en axiola að segja eitthvað hérna ef að ég með þessa breytu og gera eitthvað, hvað kemur það út og við munum fara betur yfir það og ég mun útskýra það allt tímalega fyrir lokaprófum sem verður einhvern tímann í byrjun desember en það verður að ná bæði verkefnahluta og lokaprófi með lágmarkseinkunn 5 þannig að ef að þið eru ekki duglega að skila verkefnum þá get og þið mætið í próf þá getur alveg verið að þið fallið þó að þið fáið góða einhvern í prófinu af því að þið verðið að skila að minnsta kosti þannig að þið náuð 5 í verkefnahlutunum. Og það er svona ákveðin buffer í þessu, þá gilda 8 af 10 bestu litlu verkefnunum en það þýðir það líka að þið þurfið að vera svolítið á tánum að maður er mjög fljótur að detta aftur úr ef þið eru ekki að fylgjast nógu vel og vinna verkefnin. Af því þið munið fá verkefni vikulega í öllum kursum á fyrstu misseri. Þannig að það verður mikið að gera. Þannig að þetta tímastjórnun er mjög krúsjál atriði núna. Mæting, það er engin skildur mæting í neitt. Ég seti hann kurs upp þannig að þið gætu því raun tekið hann að öllu leiti í fjarnámi. Það hafa nokkur nefndi gert það senstu 2 ár og þá er raun engin, þá þurfið bara að mæti lokapróf. En það hefur fólk tekið þetta út í útlöndum og bara mætt díla það við háskólan, fengið að taka prófið í sendiráði einhverstaðar og það gengur alveg upp. En ef þið mætið og ef þið fylgist með, þá mögum það skilja sér betur einhvern bræðalega því að þið hafið aðhaldið. Því þið eruð ekki að segja, ég lesi þetta yfir, ég horfið á því næstu viku. Það er allt í henni verið að samlast þetta upp og verður erfitt. En þá er þetta svona praktísku atriðin þennan kurs og við erum bara freka tímalega. Hafið þið einhverja spurningar sem viljið spurja beint núna? Skil á verkefni, bara þau í gegnum reitskó? Nei, það er sem að þessum verkefni sem að þessi spurningin var fara skilin fram í gegnum great scope, þau munu fara fram í tölvupósti til dæmtímakennarana. Aðalega út af því að þið eru að skila forritunarkóða sem að kemst ekki fyrir í PDF-skjali sem eru upplótað einhvern veginn inn. Og ég kann ekki autotól og ég hef bara ekki haft tíma eða nennu til þess að setja mig inn í það. Já, við munum sjá hvernig það er. Í fyrstu munum við skila SIP-skrá og þið sjáu hvernig það verður þegar við förum yfir fyrsta verkefni á eftir. Munum við nota heimasæði til skila? Já. Það munir raun vera, þið setjið þetta upp til þess að þetta sé aðgengilegt og það er þá aðlega bara til þess að þið kunni það, af því það er ekki gaman að skrifa vef og hafa hann bara tölvum sinni. Þið þurfum að kunna líka að setja hann einhvers þar upp til þess að aðrir geti notað hans. Þannig að minnsta kosti fyrstu verkefnin munu byggja á því að setja þetta upp og lenda í því að eitthvað klikki og laga það og setja það upp á tveimur mismunandi stöðum. Setja upp á vélinn okkar, setja upp á öðrum stað. Verkefni sem er alltaf undirliggjandi í vefforritun. Maður er alltaf að vinna þetta á sinni vel, setja þetta upp einhverstaðar annars staðar. Herri, þá skulum við hittast aftur klukkan 12:45. Tökum 10 mínútna pásu núna.